Þetta okkur? Hæst. Hvað séu gott? Bara gott. Hvernig leist dagurinn í þig? Mér finnst það geðvægt að vera að keppa í kulda. Er það ekki? Jú. Bóma nagladekk eða keðjur? Já, ég með keðjurnar hérna í kassanum. Það allt með. Ég einhver kassa í maður ekki. Já. Það allt klárt. Þú búinn að raða bílum saman eftir síðustu keppni? Jú, já. Og þú ert að breyta einhverju eða laga gera við? Já, við breyttum hérna aftarhásingunni. Við veltum hérna aðeins og lengdum stífurnar neðra því. Ég eyðilegði einhverja stífu þarna, víst. Já. Og annars erum við bara góður. Og ekki drif og fleira sem eyðilegði líka? Já, það fylgir. Það fylgir, já, ok. Krossaðar og... Drif og skaft og þetta búist mér allt saman. Já, ok. Stærri krossaðar og eitthvað þessum. Allt komið gott. Vonandi. Mótorinn þorsandi. Já, allt nema þetta prumpa þarna í hagagöngum. Maður á ekki ekki í hagagöngum. Nei, á bara í botni. Ok. Gangið þér. Takk. Haukur, hvað séð þið gott? Séð gott. Það ekki awesome að sé menn vera að sópa svona? Fyrst maður er á sendibíl, þá tekur maður hinn bílinn sinn og sópar fyrst, þá erum við þeim á honum. Þú meinar? Hvernig gekk í dag? Ég bara gekk ágætlega. Manstu veist hvað vendaði? Já. Hvað? Fyrsta reyti. Fyrsta? Já. Til hann ekki með það? Það er flottur árangur. Já, það er mjög gott. Ekki óvar í dag, allavega. Ætlar að koma næsta ári? Já, sjálfsögur. Verður það svona skipa á við þessu ári eða? Nei, það verður allakefni. Allakefni. Meistari þá? Nei, ég ætla hann með. Já, ok. Það er skiptir einhvern veginn meistari, það verður með. Já, já. Það er gaman að þessu. Verður, takk fyrir. Takk fyrir.